Batuk merupakan gejala umum pada anak-anak yang sering disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan atas. Namun, perlu memahami perbedaan yang signifikan antara batuk biasa dengan kondisi serius seperti pneumonia. Pneumonia adalah infeksi paru-paru yang dapat menyebabkan gejala serupa batuk, tetapi juga disertai dengan demam tinggi, napas cepat, sesak napas, dan ketidaknyamanan saat bernapas. Kondisi ini memerlukan perhatian medis segera karena dapat mengancam jiwa. Gejala batuk biasa biasanya disebabkan pilek atau flu. Disertai pula gejala lain seperti bersin, hidung beringus, mata berair, demam rendah, dan nafsu makan berkurang. Ini akan berlangsung selama 3-6 minggu sampai gejala batuk hilang. Sementara gejala batuk pneumonia disebabkan oleh infeksi paru-paru yang dipicu virus atau bakteri. Disertai gejala lain seperti demam tinggi, meriang, sulit bernapas, nyeri dada, serta kelelahan yang tidak biasa. Batuk akibat pneumonia dapat menjadi komplikasi jika kondisi gizi anak buruk. Bayi dan anak-anak dengan sistem kekebalan tubuh yang lemah lebih rentan terkena pneumonia yang bisa menjadi kondisi serius dan mengancam jiwa. Deteksi dini dan penanganan medis yang tepat sangat penting untuk mencegah komplikasi dan memastikan pemulihan anak.